Ир пулсан пуҫланать ҫӗнӗ пурнӑҫ. Хаваслӑ, илемлӗ, аван. Кашни кун ирхи 7 сехетре Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче Ир пулсан кӑларӑм. Ырӑ ир пултӑр туссем, ырӑ ир хисеплӗ телекуракансем. Ҫӗнӗ ир пуҫланчӗ, апла пулсассӑн ир пулсан кӑларӑм та сире хӑйӗн тӗпелне йыхравлать. Паянхи ире эпир сирӗнпе пуҫлама хавас. Вася Васин. Юлия Адюкова ырӑ ир пурне те туссем. Паянхи ир савӑнтарать вара. Вӑрантӑм, куҫа уҫрӑм, чӳречерен хӗвел, хӗвел, хӗвел кӗрет, вӑратать. Вӑран хӑвӑртрах Ваҫҫа тет. Ӗҫ ҫынни, вӑранас пулать тет. Туссем эсир те ҫапла вӑрантӑр пулӗ-ха. Паянхи кун чӑнах та лӑпкӑ пуҫланчӗ. Хӗвелӗ те пӑхать, хӑйӗн пайӑркисемпе илӗртет ураммалла. Ҫилӗ те вӑйлӑ вӗрмест лӑпкӑ, ҫавӑнпа та паян чӑнах та ӑнӑҫлӑ кун пулать пулӗ-ха. Шанас килет, кӗтетпӗр, паллах ӗнтӗ. Яланах эпир ҫапла ҫӗнӗ тӗллевсемпе, ӗмӗтсемпе пуҫлатпӑр кашни ире. Ҫавӑнпа та туссем, вӑранӑр, ырӑ ир пултӑр пурин те. Вӑранма вара чаплӑ, анчах юрӑ-кӗвӗ кирлӗ яланах. Ҫапла вӗт? Ҫавӑнпа та пурте халь тата тимлӗрех пӑхатпӑр экран ҫине. Аханнеҫӗм анне, килсе лар куҫ умне, ҫунтаратан эс ман чӗрине. Эс мана ҫуратна, эс мана юратнӑ, панӑ ӑсна мана хӑвӑнне. Эс мана ҫуратна, эс мана юратнӑ, Панӑ ӑсна мана хӑвӑнне. Ҫуллахи кунсенче, хӗллехи каҫсенче ҫывӑрмаса тӑрашнӑ манша. Тайма пуҫа сана, каҫарсам эс мана, чуна пама хатӗр эп сана. Халь вара сире Чуна пама хатӗр эп сана, эп сана. Тӑватӑ ҫуратса ӳстерсе вӗрентсе тӑрса юлтар килте атипе. Эс ялан тунӑ сӑхва шалпӑхан кантӑкра ачасем килмеҫҫӗ ши тесе. Эс ялан тунсӑхла шалпӑхан кантӑкра ачасем килмеҫҫӗ ши тесе, тесе. Ах, аннеҫӗм, анне, килсе тӑр куҫ умне, юрататӑп сана, санӑнне. Ҫак юрра юрласа парнелес теп сана, кӑмӑлна тупас теп санӑнне, санӑнне. Ҫак юрра юрласа парнелес теп сана, кӑмӑлна тупас теп санӑнне, санӑнне. Уяв ячӗпе Ҫак юрра юрласа сирӗн кӑмӑлӑра тупас терӗм, хисеплӗ хӗрсем, хӗрарӑмсем. Тепӗр ҫӗн уяв ячӗпе ырлӑх-сывлӑх, телей, вӑрӑм кун-ҫул. Тавтапуҫ эсир пурришӗн ҫак ҫут тӗнчере. юрра итленӗ май чылай телекуракан тунсӑха путрӗ пулӗ. Мӗншӗн тесен чӑнах та тӑван киле атте-анне ҫумне кӗрсе ларса вӗсене ҫупӑрласа илес килсе кайрӗ манӑн. Тата пӗлетӗн-и, Вася, ҫак юрра итленӗ май эпӗ мӗн аса илтӗм-ха? Ага, питӗ, питӗ, питӗ пӗлес килет. Ҫемьепе спортпа туслашнӑ саманта аса илтӗм. А. Ҫапла. Сана атте-анне спорта явӑҫтарнӑ? Мана атте-анне спорта явӑҫтарнӑ. Манӑн атте физкультура вӗрентекенӗ пулса тӑрӑшать. Ҫавӑнпа та эпӗ мӗн пӗчӗкрен спортпа туслашнӑ, яланах ӑмӑртусене хутшӑннӑ. Унта йӗлтӗрпе ярӑнмалла, ҫуран чупмалла. Яланах эпӗ малтисен ретӗнче пулнӑ. Мӗн тери аван, Юля. Вот паянхи тема та апла пирӗн спорт пиркиех пултӑр ҫапла. Ҫапла килӗшетӗп. Спорт пирки калаҫмалли чылай. Эсӗ халӗ те паянхи кун та ирхине вӑрансассӑн тӳрех физкультура тума тытӑнатӑн пуль-ха. Пушкин пек. Пушкинта вӑл спортпа туслӑ пулнӑ теҫҫӗ. Ирхинерех физкультура тунӑ теҫҫӗ. Эсӗ вара ирсерен мӗнле те пулин хусканусем тӑватӑн-и? Ну, карӑнса илнисӗр пуҫне. Эп карӑнса илетӗп. Мана ҫитет. Яланах физкультура тӑвасси пулмасть ман, мӗншӗн тесен вӑхӑчӗ ҫитсе пулмасть. Анчах та пушӑ вӑхӑт пулсассӑн... Сӑрланнӑ вӑхӑтра кур-ха, сылтӑм аллипе куҫ сӑрлатӑн, ҫав вӑхӑтра сулахай алне ҫӳлелле ҫӗклетӗн, кайран ылмаштаратӑн. Ну, апла пулсассӑн чарӑну вырӑнне ҫуран чупни те спорт пуль. Паллах, спорт, ку вӑл спринт, кӗске дистанцине чупни ку вӑл. Ну, камӑн спринт ӗнтӗ, камӑн марафон. А, марафон. Килтен чарӑну тарин чупса ҫитесси ҫапла. Манӑн сӑмахран килтен чарӑну таран чылай Чылай утмалла? Мало, ҫапла. Ҫавӑнпа та 800 метр таранах пур. Ну, Ага, пӗр ҫухрӑм, ӑнлантӑм. Пӗр ҫухрӑм. Туссем, эсир вара спортпа туслӑ, ирсерен хусканусем тӑватӑр-и? Акӑ Юля каларӗ, тӗрлӗ хусканусем тӑватӑп терӗ. Малтан сылтӑм аллипе ҫӳлелле, кайран сулахай аллипе ҫапла. Эпӗ те спортпа питӗ туслӑ, эп тӳрех карӑнса илетӗп ирхине эрех. Тата мӗн тӑватӑп? Ну, вӑхӑт ҫитнӗ чухне паллах ӗнтӗ хусканусем те тума юрататӑп. Эсир те ҫырӑр, пӗлтерӗр. Вот мӗнлерех спорт тӗсӗ килӗшет сире. Хӑвӑра кунӗпе ҫапла патвар туйма, лайӑх туйма мӗн тӑватӑр эсир? Ирхине мӗнлерех вӑранса ҫитетӗр? Вот каллех кунта кур-ха. Тӳрех хӑвӑрт чупма та юрамасть ирхине эрех. Ҫав вӑхӑтрах тӳрех ытлашши йывӑр ну, калӑпӑр унта йывӑр нагрузка пама та юрамасть. Ҫавӑнпа каллех кунта питӗ тимлӗ пулмалла, асӑрхануллӑ пулмалла тесе палӑртас килет. Ҫӑмӑл йышши хусканусем анчах тумалла ирхинерех. Тӗрӗс вӗт? Килӗшетӗп санпа. Спорт вӑл ҫирӗп сывлӑха, вӑй-хала тата лайӑхлатма пулӑшать вӗт-ха. Унсӑр пуҫне вӑл кӗлеткине те ҫапла илемлетсе пырать. Ҫавӑнпа та ҫулсем иртсессӗн те илемлӗ тӑрса юлатӑн. Вот ку тӗрӗс пӗлетни. Кам спортпа туслӑ, спортпа тӳрех паллӑ. Миҫе ҫулта палӑрать-ха спортпа туслӑ пулни? Калӑпӑр, 40 ҫултан иртсессӗн пулӗ тетӗп. Ҫамрӑк чухне пурте унта ҫамрӑк-ха. 20 вӑтӑрта пурте илемлӗ, пурте яка ӳтлӗ. Анчах та ҫулсем иртнӗ май ӗнтӗ эпир вот кам спортпа туслӑ, вӑл ҫавӑн пекех маттуррӑн курӑнать, ҫамрӑк курӑнать. Кам спортпа пит туслӑ мар, камӑн сиенлӗ йӑла-йӗркесем пур, вӗсем ӗнтӗ чакса пыраҫҫӗ. Тата ҫул тенӗрен эпир миҫе ҫулта пулнине икӗ енчен пӑхма пулать. Пирӗн чӑн, эпир хамӑр миҫе ҫулта, сӑмахран, эпӗ 20 ҫулта. Тата биологи Эпӗ хӗрӗхре. Хӗрӗхре, эпӗ ҫирӗмре. Тата биологи енчен те пирӗн миҫе ҫулта иккенне пӗлме пулать. Ку вара ҫын спортпа еплерех туслӑ пулнинчен тата вӑл мӗнлерех хӑнӑхтарусем тунинчен килет. Сӑмахран, ача чухне, шкул, университетра вӗреннӗ чухне ытларах спортпа туслӑ пулнӑ пулсассӑн, санӑн шӑм-шаку та ҫирӗпрех, кӗлетке те илемлӗрех. Сӑмахран, унта тӗрлӗ хусканусем тумалла, эсӗ лайӑх тӑватӑн. Санӑн ҫав енчен биологи енчен пӑхакан ҫул вӑл сахалрах пулать ӗнтӗ. Чӑнна ҫапла. Ну, кун пирки эпир, паллах, тӗплӗнрех калаҫӑпӑр. Халӗ вара тата тепӗр интереслӗ япала пӑхса илер-ха. Паян пациент хӑрушсӑрлӑхӗн халӑхсем хушшинчи кунӗ. Инке сакӑр ҫыраллӑ ҫиччӗмӗш ҫулта Украина сӑвӑҫи Тарас Шевченко ҫул ҫӳревпе Атӑл тӑрӑх аннӑ майӑн Шупашкарта чарӑннӑ. Инке 922 ҫулта Совет радиовещанийӗ ҫуралнӑ кун Шупашкарта тата Улатӑрта пурӑнакансем пӗрремӗш хутчен концерт итленӗ. Тӗнче 939 ҫулта Чӑваш таврапӗлӳ музейӗнче Чӑваш патшалӑх галерейине йӗркеленӗ. 1939 ҫултах автомобиль транспорчӗн управленине никӗсленӗ. 1951 ҫулта Чӑваш вӑрманӗ трест йӗркеленнӗ. 1984 ҫулта тӗп хулара Шупашкар универсам уҫӑлнӑ. 2014 ҫулта Ҫӗнӗ Шупашкарта футбол стадионӗ хута кайнӑ. Етӗрне тӑрӑхӗнчи Уйкасра Раҫҫей Федерацийӗн культура тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Михаил Белов ҫыравҫӑ ҫуралнӑ. Вӑрнар тӑрӑхӗнчи Малти Ишекре Раҫҫей Федерацийӗн культура тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, чӑваш халӑх ӳнерҫи Праски Витти кун ҫути курнӑ. Ҫӗрпӳ тӑрӑхӗнчи Куснарпуҫра ҫар ӑслӑлӑхӗсен тухтӑрӗ, Раҫҫей Федерацийӗн аслӑ шкулӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Иван Николаев полковник ҫут тӗнчене килнӗ. Патӑрьел тӑрӑхӗнчи Еншикре экономика ӑслӑлӑхӗсен тухтӑрӗ, Чӑваш АССРӗн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Гурий Ахмеев профессор ҫуралнӑ. Вӑрмарта эндокринолог, Чӑваш Ен тава тивӗҫлӗ тухтӑрӗ, Раҫҫейӗн сывлӑха сыхлас ӗҫ отличникӗ, медицина ӑслӑлӑхӗсен тухтӑрӗ Игорь Мадянов кун ҫути курнӑ. Ҫӗрпӳ тӑрӑхӗнчи Лӗпсерте Чӑваш Ен культура тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Петр Львов куҫаруҫӑ, ҫыравҫӑ ҫут тӗнчене килнӗ. Паянхи кун ытти чухнехи пекех паллӑ пулӑмсемпе пуян. Ҫапла питӗ интереслӗ. Пирӗн пата кунта вара телекуракансем те ҫӳреҫҫӗ, Юлия. Маттурсем тесе калас килет. Хастаррӑн пуҫлатпӑр ире. Вот тӳрех курӑнать-ха вӑранса ҫитнӗ. Спортпа туслӑ ҫынсем Спортпа ҫӳреҫҫӗ. туслӑ. Халех вулатпӑр тусем. Юля, хӑвах пуҫланӑ пулӗ ҫӑмӑл алӑпа. Пуҫлатӑп. Ҫамрӑк куҫсем лайӑхрах кураҫҫӗ. Пӗрремӗш ҫырӑва Елена Иванова ҫырать. Ага. Салам, Юлия, тата Вася тет. Салам, салам. Эпӗ спортпа, сывӑ, спортпа туслӑ, сывӑ пурнӑҫ йӗркине пӑхӑнсах пыратӑп. Яланах зарядка тӑватӑп. Спорт манӑн пурнӑҫра иккӗмӗш вырӑн йышӑнать. Пӗрремӗш вырӑнӗ мӗншӗн вара? Паллах, апат. Тен, вӗренӳ? Тӗрӗс апатланас пулать пӗлетне. Вот питӗ пысӑк вырӑн йышӑнать тӗрӗс апатлану. Вӗренӳ, паллах, вӑл ӗнтӗ ҫутӑ, ҫутӑ. Любовь ҫырнӑ пирӗн пата. Салам пултӑр, Юлия, Василий тет вӑл. Сывӑ пурнӑҫ йӗркине пӑхӑнса пурӑнма тӑрӑшатӑп тет. Вот маттур. Анчах яланах пӑхӑнса пыма йывӑртарах ҫав. Тепӗр чух ҫулла кашни ир велосипедпа 20 километр ярӑнма кайӑттӑм тет. Ҫирӗмшер километр ярӑннӑ кур-ха. Кашни ир питӗ кӑмӑллӑ ку. Халӗ отпуск пӗтрӗ те ярӑнма каяймастӑп. Ун вырӑнне килте ирсерен тӗрлӗ хускану тулса туса ирттеретӗп тенӗ Любовь. Люба питӗ кӑмӑллӑ ку. Мӗнле хусканусем-ши интереслӗ ирсерен тума пулать халь? Велосипедпа ярӑннӑ пулсан малтан, халь ӗнтӗ пӗр вырӑнта чупма май килет. Тен, унӑн килте велотренажер та пур? Ку питӗ аван пулӗччӗ чӑннипех те. Вот. Ҫук пулсан халех туянӑр. Енчен те укҫа пухса ҫитереймерӗр пулсан, мӑшӑра калӑр туянса патӑр. Парне пулать. Татьяна ҫырать. Салам, Юлия тата Василий. Эпӗ сывӑ пурнӑҫ йӗркине пӑхӑнма тӑрӑшатӑп. Ирсерен зарядка, хусканусем тусан кӗлеткене ҫӑмӑл, килӗшетӗп. Хама та питӗ лайӑх туятӑп. Кӑмӑл та ҫӗкленӳллӗ. Ҫӗнӗ кун та ҫӑмӑллӑна хиртет. Пурне те кашни куна ирхи зарядкӑран пуҫласа пуҫлама сӗнетӗп. Ага, ирхи зарядкӑран пуҫлама сӗнет кур-ха. Юрать, юрать, сирӗн сӗнӗве эпир шута илӗпӗр. Таня ҫырнӑ-ха кунта. Ырӑ ир сире Вася тата Юлечка тет вӑл. Эпӗ сывӑ пурнӑҫ йӗркине тытса пыма тӑрӑшатӑп, анчах та яланах пулмасть ҫак. Спорт ман пурнӑҫра пысӑк вырӑн йышӑнать. Манӑн ҫур пурнӑҫ спортран тӑрать тесен те юрать пуль тет. О, вӑйлӑ. Ҫур пурнӑҫ спортран тӑрать, тепӗр ҫуррине ҫывӑрса ирттеретпӗр. Ну, маттур, маттур, Татьяна, сире малалла та аталанма сунатпӑр эпир. Спорт вӑл сирӗн пурнӑҫра пысӑк вырӑн йышӑнни савӑнӑҫ анчах кӳтӗр сире. Пирӗн телекуракансем ҫеҫ мар, ҫӗршыври паллӑ ҫынсем те хӑйсен пурнӑҫне спортсӑр курма пултарайман. Сӑмахран, Александр Сергеевич Пушкин, вырӑс халӑхӑн паллӑ ҫыравҫи, кашни кунах, кашни эрнерех гимнастика тунӑ. Ага, ага, каларӑм ҫакӑн пирки. Кашни эрнере? Эрнере пӗрре? Эрнере пӗрре те палӑртман кунта. Пулма пултарать. Паллах, паллах, кулленех пуль-ха. Гимнастика тунӑ ҫавӑнпа та унӑн кӗлетки ҫирӗп пулнӑ. Лев Николаевич Толстой та тӗрлӗ физкультура хӑнӑхтарӑвӗсене тума юратнӑ. Ага. Тата вӑл лашапа ярӑнма юратнӑ. О, курга, маттур, маттур. Вӑл лаша ҫинче миҫе ҫулччен ярӑннӑ-ха унта? 82 ҫулччен. 82 ҫулччен. Ах, эп пӗлетне нумай пулмасть. Хам та лашапа ну, прям, пӗрремӗш хут эп лаша ҫине лартӑм кӑҫал. Вот, нумай пулмасть. Тӳрех персе антӑм. Эпӗ ӑнлантӑм, манӑн мар, манӑн мар. Ку манӑн спорт тӗсӗ мар. Мана ытларах ӗнтӗ вот ҫак ҫапла васкамасӑр чупса иртни мана вот тивӗҫтерет. Эп ытлашши ӑмӑртса чупма та юратмастӑп. Вот ҫапла хама май. Хама май лайӑх юрӗ-кӗвӗ пулсассӑн хӑлхара вот тӑхӑнатпӑр та ҫак наушник тетпӗр ахая. Вара чупма тухатпӑр. Ку вӑл питӗ кӑмӑллӑ вӗт-ха. Илемлӗ юрӑ, чӑнах та. Эпир ҫапла вӑрмӑшне хамӑрах суйласа илетпӗр. Паян пӗр ҫухрӑм чупатпӑр, ыран иккӗ. Ҫапла хуллен майӗпен аталанса пыма питӗ кӑмӑллӑ. Тата юрӑ итленӗ май чупнӑ чупни сисӗнмест те. Чылай ҫухрӑм чупатӑн. Паллах, паллах. Ку савӑнтарать. Вот е аккумулятор лармалла телефонра хае чупма чарӑнма, е унта калӑпӑр тата мӗн те пулин юррисем пӗтсе ҫитмелле. Вара тӳрех ӑнланса илетпӗр, ой, паян ытлашши нумай чупнӑ-ха тесе. Ну, юрать, ҫӑлтӑрсем вара пире мӗн сунаҫҫӗ-ха, мӗн кӗтет пире паян? Халех курар-ха, пӗлер. Сурӑхсене паян чылай чӑрмав кӗтет. Анчах та сӑмсана усма кирлӗ мар тесе систереҫҫӗ ҫӑлтӑрсем. Лайӑх кӑмӑл тата ҫынсене хӑвӑр мӗн тӑвас тенине ӑнлантарса пама пӗлни чӑрмавсене ҫӑмӑллӑнах ҫӗнтерме пулӑшӗ. Ытларах кулма, савӑнма тӑрӑшӑр. Вӑкӑрсен паян пачах тарӑхма кирлӗ мар, пурпӗрех усси пулмӗ. Пӗр-пӗр ҫын сире юриех тарӑхтарса яма тӑрӑшӗ. Ҫакна мӗншӗн тунине ӑнланса илме пултараятӑр пулсассӑн кӑмӑллӑ пулӗ. Йӗкӗрешсене паян юмахри пек асамлӑ кун кӗтет. Хӑш чухне асамҫӑ пулса шлепке ӑшӗнчен мулкач туртса кӑларма пӗлни кирлӗ. Анчах та ытла вӑйлӑ артист пулса кайма кирлӗ мар. Паян савнин лайӑх енӗсене курма пуҫлатӑр. Раксем паян пур япалан та пуҫламӑшӗпе вӗҫӗ пуррине ӑнланса илеҫҫӗ. Ӗҫе кӑсӑкланса тата хавхаланса ҫӳреместӗр пулсан сирӗн ӗҫ вырӑнне улӑштарма вӑхӑт. Унчченхи савни ҫинчен тӗлӗнмелле япала пӗлетӗр. Арӑслансен паян пурнӑҫламалли ӗҫсен шучӗ тӗнче. Ҫавна пула эсир хӑш-пӗр тӗлпулусене те каяймастӑр. Укҫа шутламасӑр тӑкаклама юрамасть. Кӑштах пуҫтарса пырсан та пӑсмӗ. Шӑнса чирлеме пултарас хӑрушлӑх пур. Хӗрсем, эсир тахҫантанпах пурнӑҫра мӗн те пулин кӑсӑкли шыратӑр. Ҫӑлтӑрсем сире ҫавӑнпа та ытти ҫынсем мӗнпе кӑсӑкланнине сӑнама хушаҫҫӗ. Тарасасене паян савнӑ ҫынпа тӗл пулу кӗтет. Хавхалануллӑ апатлану йӗркелеме пултаратӑр. Эсир ӑна юратни пирки систерме тӑрӑшӑр. Скорпионсем патне паян кӗтмен хӑнасем килсе ҫитме пултараҫҫӗ. Хӑвӑра начар енчен кӑтартас мар тесессӗн ҫак тӗлпулӑва тӗплӗн хатӗрленӗр. Ухӑҫӑсем паян хӑйӗн ӗҫтешне юратса пӑрахаҫҫӗ. Укҫа-тенкӗ енчен тавлашусем кӗтме пултараҫҫӗ. Улталанас мар тесессӗн асӑрхануллӑрах пулӑр. Ту каҫакисен паян хӑйсен вӑхӑтне тата вӑйне пӗлсе усӑ курмалла. Ӑнӑҫлӑ пулас тесессӗн ҫын хушнӑ пек пурӑнма кирлӗ мар. Тӑвансемпе пысӑк тавлашу сиксе тухас хӑрушлӑх пур. Хытӑ тарӑхса кайнипе сирӗн калаҫма сӑмах та юлмасть. Шыв тӑкансене ҫӑлтӑрсем пӗлтернӗ тӑрӑх, паян питӗ ӑшӑ та канлӗ кун кӗтет. Хӑвӑр шанакан ҫынсемпе сахал мар вӑхӑт ирттеретӗр паян. Хӑвӑра лайӑх туяс тесессӗн куна хусканусенчен пуҫлӑр, тутлӑ та усӑллӑ апат ҫийӗр. Пулӑсене тахҫанах ӗҫ вырӑнӗнче кансӗрленӗ япала паян йӗркене кӗрет. Пуҫлӑх эсир каламасӑрах йӑлтах хӑй ӑнланса илет. Укҫа-тенкӗ енчен ӑнӑҫу кӗтет. Анчах та пысӑк хаклӑ япаласем ҫине укҫана тӑкаклама тытӑнса тӑрӑр. Питӗ интереслӗ, питӗ нумай ҫӗнни пӗлтӗмӗр паян мӗн кӗтнине. Пурте ӗнтӗ халӗ астуса юлчӗҫ пулӗ. Вот. Эпӗ хамне вот тӳрех астуса юлатӑп. Мана каларӗҫ паян, ытла пысӑк тӑкакланма кирлӗ мар, пысӑк япаласем туянма кирлӗ мар терӗ. Юрать, юрать. Паян вара эпир спорт ҫинчен калаҫатпӑр. Сывӑ, йӗрке, сывӑ пурнӑҫ йӗркине пирӗн телекуракансем мӗнлерех пӑхӑнса пыраҫҫӗ-ха? Кун пирки те вӗсем пӗлтерсех тӑраҫҫӗ. Аха. Акӑ Лена Кириллова ҫырать. Ырӑ кун, Юля тата Вася. Сана та ырӑ ир, Лена. Лена, ырӑ ир. Эпӗ сывӑ пурнӑҫ йӗркипе пурӑнма питӗ тӑрӑшатӑп. Ирхине зарядка тунӑсӑр пуҫне хушӑран чупса килме юрататӑп. Ҫак япала кӑмӑла та питӗ уҫӑмлӑ тӑвать тет. Акӑ, кур-ха, вот чупма юратаҫҫӗ пирӗн куракансем. Чӑннипех те ку вӑл ҫак вӑраххӑн васкамасӑр чупни питӗ усӑллӑ теҫҫӗ тата. Тата пӗлетне ахаль утса ҫӳрени те питӗ усӑллӑ тет. Вот ахаль тухатпӑр та эпир уҫӑлса ҫӳретпӗр. Ну, хваттер тӑрӑх мар. Нумай чухне эпир мӗнле вырӑн ҫинчен тӑратпӑр та кухньӑна холодильник алӑкӗ алӑкне уҫатпӑр та мӗн кирлине илетпӗр те каялла пӳлӗме кӗретпӗр, телевизор умӗнче мӗн те пулин чӑмласа ларатпӑр. Ку вӑл усӑллах мар питех. Уҫӑ сывлӑшра утса ҫӳрени чи усӑлли, туссем. Спортпа туслӑ ҫын сывлӑхлӑ пулать. Унӑн каларӑм, сыхӑвар ӗнтӗ, кӗлетке те ҫирӗп. Тӗрӗс, кунта ҫакӑн пек каларӑш те пур-ҫке-ха. Пуянлӑх пуянлӑх мар, сывлӑх пуянлӑх. Сывлӑхран хакли нимӗн те ҫук. Ӑна укҫапа та илме ҫук, нимпе те илме ҫук. Ҫавӑнпа та ҫирӗп сывлӑхлӑ пулар, туссем. Ҫапла, ҫапла. Сывлӑхлӑ пулма халь вот кам экрансем умне тин анчах ҫитрӗ, вот эпир паян сывлӑх пирки калаҫатпӑр. Сывлӑха татах та ҫирӗплетме, лайӑх анчах хусканусем тума туссем, тата тепӗр хаваслӑ юрӑ итлер-ха. Мӗскер-ши тусӑм вӑл телей каласа пар мана. Мӗскер-ши тусӑм вӑл телей ӑнлантарсам мана. Телей вӑл тусӑм мӗн тени, тени вӑл хӗвел пӑхни. Тени вӑхӑтра ҫумӑр ҫуни, хирте тыр-пулӑ кашлани. Юрлать ман чунӑм савӑнса, эс пуррипе ҫунатланса. Мал ӗмӗтпе мӑнаҫланса, малтан мала ҫак ҫӗр ҫинче йӗр хӑварса. Юрлать ман чунӑм савӑнса, эс пуррипе ҫунатланса. Мал ӗмӗтпе мӑнаҫланса, малтан мала ҫак ҫӗр ҫинче йӗр хӑварса. Тус-тӑвансем ялан ҫумра, телейлӗ унпа. Пӗрле утатпӑр юнашар, телейӗм эс манпа. Ача-пӑча сӗрлет ҫумра, хӗвел вылять чунра. Тата мӗн кирлӗ пурнӑҫра, упрасчӗ ҫак пуянлӑха. Юрлать ман чунӑм савӑнса, эс пуррипе ҫунатланса. Мал ӗмӗтпе мӑнаҫланса, малтан мала ҫак ҫӗр ҫинче йӗр хӑварса. Юрлать ман чунӑм савӑнса, эс пуррипе ҫунатланса. Мал ӗмӗтпе мӑнаҫланса, малтан мала ҫак ҫӗр ҫинче йӗр хӑварса. Тавать ман иртен ҫӗре чӑнах телей пуль вӑл. Пурӑнатӑп эпӗ ҫӗр ҫинче, чӑн та телей-ҫке вӑл. Юрлать ман чунӑм савӑнса, эс пуррипе ҫунатланса. Мал ӗмӗтпе мӑнаҫланса, малтан мала ҫак ҫӗр ҫинче йӗр хӑварса. Юрлать ман чунӑм савӑнса, эс пуррипе ҫунатланса. Мал ӗмӗтпе мӑнаҫланса, малтан мала ҫак ҫӗр ҫинче йӗр хӑварса. Юрлать ман чунӑм савӑнса, эс пуррипе ҫунатланса. Мал ӗмӗтпе мӑнаҫланса, малтан мала ҫак. пулсан каларӑм, эпир малаллах каятпӑр. Телейлӗ самант тӗлне пирӗн черетлӗ рубрика та ҫитрӗ. Ирхи хӑнапа паллаштармалли самант. Хӑна ҫитрӗ, чӑнах. Пирӗн тӗпелте паян паллӑ спортсменка, тӗнче тата Европа чемпионки, СССР тава тивӗҫлӗ спорт мастерӗ, Шупашкарти Елена Николаева ячӗпе хисепленекен саккӑрмӗш спорт шкулӗн ертӳҫи Алина Петровна Иванова. Ырӑ ир пултӑр, Алина Петровна. Ырӑ ир пултӑр. Пултӑр. Ирхине ирех, ну, спортсменсем вӗсем ир тӑраҫҫӗ теҫҫӗ. Вот калӑр-ха, сирӗн мӗнле пуҫланать-ха кашни ир? Мӗнрен пуҫлатӑр ире? Будильник шӑнкӑравлать. А, будильникпа хӑранатӑр ахаль ҫынсем пекех? Икӗ раз лартатӑп, вдруг ҫывӑрса юлан. Ҫавӑнпа та куҫа уҫатӑп та каран теҫҫӗ, зарядка тӑватӑп. Зарядка Кашни кунах пулмасть. Тӑрӑшатӑп, чӑнах та. Ну, улталамастӑр-ха. Апла пулин те, вот миҫе минут тумалла-ха вот тӗрӗс зарядка, миҫе минут пымалла? Эпӗ вунӑ-вунпилӗк минут тӑватӑп. Ҫителӗклӗ. Ҫителӗклӗ тесе шутлатӑп ирхине. А канмалли кунсенче ӗнтӗ эп зарядка мар тухса чупатӑп урама. Или утатӑп, или чупатӑп. Алина Петровна, сире курма питӗ хавас эпир, питӗ кӑмӑллӑ. Ҫакӑн пек пысӑк спортсмен студире ире пӗрле пуҫлать. Калӑр-ха, вот халь ӗнтӗ пирӗн наци кросӗ пулать ҫывӑх вӑхӑтра. Унта эсир тӗп тӳре. Ҫак наци кросне кам хутшӑнма пултарать? Мӗнлерех унта? Палӑртса хунӑ пуль. 19 сентябрьте чӑнах та наци кросӗ пулать. Кӑҫал ӗнтӗ вӑл ҫӗнӗ форматра пулать. Мӗншӗн тесен кӑҫал пандемия, коронавирус терӗҫ, ҫавӑнпа та халь 18 ҫула ҫитеймен ачасем хутшӑнма кунта пултараймаҫҫӗ. Только кам аслӑрах 18 ҫул тата аслӑрах, вӗсем вара ҫак наци кросне килсе чупма пултараҫҫӗ. 18 ҫултан аслӑрах тесе палӑртнӑ. Акӑ енчен те вот пӗр-пӗр мучи сакӑр вуннӑран анчах иртнӗ вӑл хутшӑнма пултарать-и? Вӑл хутшӑнма пултарать. Кӑҫал дистанцисем кӗскерех тунӑ. Пӗр километр, самый пысӑкки вӑл икӗ километр кӑна. Ҫавӑнпа та ку дистанцине пурте чупса утса тухаяҫҫӗ. Тата Атӑл хӗрринче иртет ҫапла. Хитре вырӑнта Атӑл хӗрринче тӗп пляж вырӑнӗнче, районӗнче. Питӗ кӑмӑллӑ. Питӗ хитре вырӑн. Унта питӗ нумай халӑх чупаҫҫӗ, утаҫҫӗ, чӑнах та тренировкӑсем тӑваҫҫӗ. Сирӗн шкул вӗренекенӗсем хутшӑннӑ-ши? Пирӗн шкул вӗренекенсем хутшӑнаҫҫӗ, калатӑп ӗнтӗ, 18 ҫултан аслӑраххисем. Тренерсем пурте хутшӑнас кӑмӑл турӗҫ. Ҫавӑнпа та эпир ҫак массовый забег теҫҫӗ, ҫавӑнта пурте тухса хаваслӑ чупса тухасшӑн. Унта пӗрле уяв тӑвасшӑн, васкамасӑр. Ытла хыҫан хӑварӑр халӑха. Варринчерех пулатпӑр ӗнтӗ. Ҫак спорт уявне хатӗрленнӗ май мӗн шута илмелле-ха? Хатӗрленмелле пулӗ-ха маларах тӑруках чупма пуҫлани вӑл сывлӑшшӑн сиенлӗ пулма пултарать-ха. Чӑнах та кӑштах малтан хатӗрленес пулать. Тухкаласа ӗнтӗ чупкалас пулать. Малтан утма та пултаратӑр ӗнтӗ. Каран ӗнтӗ вӑй ҫитсессӗн чупма пултаратӑр. Хӑвӑрӑн кӑмӑлпа, хӑвӑрт та мар. Хӑш-пӗрисем, мӗнле калас, вилсе кайса хашка-хашка чупаҫҫӗ. Ун пек тӑрӑшма та юрамасть. Хӑвӑра мӗнле чун мӗнле ыйтать, мӗнле скоростьпе ҫавӑн пек тухса чупса тренировкӑсем тӑвас пулать. Вот пӗлетӗр-и, манӑн пӗлтӗр ҫакӑн пек япала та пулса иртрӗ. Эп питӗ тӑрӑшса чупрӑм. Унта дистанци те пысӑк мар. Ну, калӑпӑр, ҫур ҫухрӑм анчахчӗ пулмалла унта, е 400 метр. Вара эп питӗ васкан, ҫанталӑкӗ сивӗрех пулчӗ. Хама ӗнтӗ хӗртсе ҫитермерӗм пулмалла. Ытлашши хытӑ чупас терӗм те, чупса дистанцине чупнӑ хыҫҫӑн манӑн пуҫ ҫаврӑнса кайрӗ, япӑх пулса кайрӗ. Мӗн тӗрӗс мар тунӑ-ши эпӗ? Эсир хӑвӑр вӑя, наверное, мӗнле калас? Ирпе апатланманччӗ те пул. Вӑл та пултарать, апат ҫиес пулать. Кӑштах. Кӑштах, нумаях мар. Икӗ сехет, виҫӗ сехет малтарахран апат ҫиес пулать. Ҫывӑхрах ҫисессӗн хырӑмра ӗнтӗ вӑл хырӑм, мӗнле калас, полный пулать. Ҫавӑнпа та сывлама та тулли тулли чупаймастӑн, чӑнах та йывӑртарах пулать. Тепӗр мӗн ӗнтӗ вӑл хытӑ хӑвӑрт хӑвӑрт пуҫламалла мар. Малтан лӑпкӑрах каранте. Пурте питӗ хытӑ чупаҫҫӗ-ҫке. Пурте ҫавӑн пек чупаҫҫӗ-ха. Ну, 400 метр вӑл пысӑк та мар-ха дистанци. Но ҫапах та вӑраххӑнрах кӑштах пӗр алӑ ҫӗр метрне вӑраххӑнрах каран ӗнтӗ хӑвӑрӑн мӗнле сывлӑх пулать ҫавӑн пек хӑвӑртрах та чупса тухма пултарать. Кунта организма маларах хӑнӑхтарни те пӗлтерӗшлӗ пулӗ-ха. Эсӗ хӑнӑхман, Вася, ыттисем тен хӑнӑхнӑ пулнӑ. Ҫулталӑкне пӗрре чупатпӑр та. Ҫулталӑкне пӗрре мар, кашнинчех чупас пулать. Хуллен, хуллен. Хуллен, да, хуллен чупса тухас. тӑвас пулать. Кашнинчех хотя бы канмалли кунсенче тухса утас, чупас пулать. Ӑнлантӑмӑр. Спорт ӑмӑртӑвне хутшӑнас умӗн мӗнле апатланмалла-ха? Каласа хӑвартӑмӑр ӗнтӗ, ҫӑмӑл анчах. Ҫӑмӑлрах. Пӑтӑ ҫимелле е... Пӗр ҫӑмарта, икӗ Ҫӑмарта ҫимесен те юрать ӗнтӗ пӑтӑ овсяный, овсяный каша теҫ, вӑл ҫав питӗ лайӑх ӗнтӗ. Икӗ, виҫӗ сехет малтарахран ҫиес пулать, чай ҫиес пулать, печенье чайпа ӗнтӗ. Хӑш-пӗр чухне кӗскерех дистанци таки эпир спортпа туслӑ, туслӑ пулнӑ вӑхӑтра та каша та ҫиместпӗрччӗ. Печенье, булочка, чай ӗҫетпӗрччӗ, ҫитетчӗ вара вӑл. Ҫителӗклӗ ӑнлантӑмӑр. Эпӗ хамна спортпа туслӑ, анчах та ӑмӑртусене хутшӑнас умӗн пӑлханнипе апат ҫиейместӗп. Кайран вара ҫав йӗлтӗрпе ярӑннӑ вӑхӑтра хыҫҫӑн мана япӑх пулса каять. Ҫиес пулать, ҫиес пулать, чай ҫиес пулать. Хотя бы чай печеньепа пылак чай. Пылак чай ҫиес пулать, да. Ӑнлантӑмӑр. Шыв ҫиес пулать шывне те. Шывда илӗпӗр. Шывда кирлӗ, пӗрле илсе каяс пулать. Ӑшӑ шыв ӗнтӗ каллех ытла сивӗ. Сивӗ те мар ӗнтӗ ӑшӑрах шыв. Ну, ҫапах халь ӗнтӗ сивӗнсе каять. Дистанци ҫине тусан пӗр ямала мар. Вот ытти ҫӗршывсенче кураппӑрччӗ те питӗ пӑрлӑ шыв ӗҫме юратаҫҫӗ. Вӗсем хӑнӑхнӑ, наверное. Вӗсем ачаран ҫавӑн пек ӗҫеҫҫӗ. Эпир пӑрлӑ шыв ӗҫсессӗн пирӗн сразу пыр ырата пуҫлать. Чӑнах та, ҫавӑнпа та комнатӑри температурӑллӑ шыв вӑл питӗ лайӑх. Вӑл организмпа та усваиваться тӑвать лайӑхрах. Ӑнлантӑмӑр. Вот ҫак пӗлӳ ӗнтӗ вӑл пире шӑпах кирлӗ пулать наци кросне хутшӑнма. Туссем, кӑштах ҫӑмӑл апат ҫимелле. Ҫӑмарта ҫиес ҫук терӗр. Анчах Ҫӑмарта ҫимесен те юрать. Чей ӗҫсе, вот ҫӑмӑланчах апатланса килӗр наци кросне хутшӑнӑр. Енчен те эсир 18 ҫултан аслӑрах пулсассӑн. Пӑтӑ ҫиме те юрать. Аса илтерсе хӑваратпӑр ӗнтӗ, авӑн уйӑхӗн вунтӑххӑрмӗшӗнче иртет вӑл. Ҫавӑнпа та пурте хастарӑн, ҫирӗп кӑмӑлпа, хаваслӑ туйӑмпа ҫак ӑмӑртӑва килӗр. Ҫапла. Кроссем пирки малла калаҫӑпӑр. Тата вот шкул пирки те пирӗн халь ыйтса пӗлес килет. Чӑнах та кӗскен каларӑмӑр ӗнтӗ, питӗ интереслӗ вӑхӑтсем. Питех ӑнланса каймалла мар вӑхӑтсем халӗ пирӗн. Пандемия тетпӗр эпир. Шкул мӗнле ӗҫлет-ха ҫак самантра? Халь шкул ӗҫлеме пуҫларӗ ӗнтӗ. Халь шкула кӗртетпӗр, шкулта тренировкӑсем тӑватпӑр. Анчах та апрель вӑхӑтӗнче пурте пӗтӗм спортсменсене эпир килсене ятӑмӑр. Нумайӑшрах ӗнтӗ спорт шкулсенче пирӗн районсенчен, вӗсем районсене хӑйсен ашшӗ-амӑшӗсем патне карӗҫ, тренировкӑсене пӑрахмарӗҫ. Пӗчченшерӗн тухса чупма юрама пуҫласассӑн вара тухса чупатчӗҫ. Тренерсем вӗсене плансем ҫырса паратчӗҫ. Халь вӗт-ха телефонсем пур. Плансем ҫырса параҫҫӗ, калаҫаҫҫӗ. Хӑйсен тренировкисене видео ҫине снимать тӑватчӗҫ те пире ярса паратчӗ. Сайтсем ҫине те лартатпӑрччӗ. Кӑтартасшӑн ӗнтӗ пирӗн спортсменсен ҫак питӗ йывӑр вӑхӑтра та тренировкисене тӑваҫҫӗ тесе. Халь ӗнтӗ вот августран пирӗн уже спортшколсем ӗҫле пуҫларӗҫ. Ҫапах та кунта ӗнтӗ Роспотребнадзор пире мӗн калать, ҫавсене эпир пурнӑҫласах пыратпӑр. Ну, маскӑсемпе чупмастӑр пуль ку. Маскӑсемпе чупмаҫҫӗ пирӗн те ӗҫлекенсем эпир маскӑсемпе, перчаткӑсемпе. Спортсменсем килеҫҫӗ те эпир вӗсене температура тӗрӗслетпӗр, журнала ҫыратпӑр, аллисене мӗнле калаҫ ну, ятарлӑ ятарлӑ шывсемпе ҫавӑн пек тӑватпӑр та вӗсем вара маскисемпе кӗреҫҫӗ те чупаҫҫӗ маскӑсӑрах. Вӗсем хыҫҫӑн эпир ӗнтӗ кашни ик сехетре хамӑр помещенисене Халӗ дезинфекци темскер. Дезинфекци проветривать туса тӑратпӑр ӗнтӗ. Тата мӗнле калас ӗнтӗ, халь ӗнтӗ мӗнле условисем. Спортзалсенче кашни ача валли тӑватӑ квадратный метр. Ҫавран каярах пулмалла мар. Бассейнра пилӗк квадратный метр. Халӑх нумай пулмалла мар. Ҫавӑнпа та ҫавсене пурнӑҫланса тӑрсассӑн пирӗн питӗ лайӑх пулать тесе шутлатӑп. Ытларах уҫӑ сывлӑшра ирттеретӗр пулӗ-ха тата? Пирӗн шкулта та уҫӑ сывлӑшра пирӗн патне кӗреҫҫӗ, хӑвӑнаҫҫӗ тухса каяҫҫӗ. Халь ӗнтӗ ытти, мӗнле калас ӗнтӗ, кӗрешӳ, ишекенсен, вӗсен тоже тренировка тумалла-ха ӗнтӗ. Ҫав мӗнсене Роспотребнадзор Кӑштах чаратӑр халь. Чараҫ. Ну, вӗсем килеҫҫӗ ӗнтӗ халь тӑваҫҫӗ тренировкисене. Алина Петровна, эсир ҫамрӑксемпе ӗҫлетӗр. Вот чылай ҫыннан илтме пулать. Хальхи ӑру вӑл хавшакрах ытти ҫулсемпе танлаштарсассӑн. Вот эсир мӗнле хаклама пултаратӑр-ха вӗсене? Спортпа туслашаҫҫӗ-и-ха вӗсем? Мӗнлерех ӑмӑртусене хастар хутшӑнаҫҫӗ-и? Ӑмӑртусене ҫамрӑксем хастар хутшӑнасшӑн-ха. Халь вӗсен тренировкӑсем тӑваҫҫӗ кӑна, ҫамрӑккисем. Соревнованисенче хутшӑнма юрамасть. Ҫавӑнпа та шӑнкӑравлаҫҫӗ час питӗ нумай. Хӑҫан эпир старта тухатпӑр? Ҫапла. Кун пек, наверное, вӗсем хӑйсен хӑҫан хӑҫан вӗсен ҫак соревнованисене хутшӑнмалла чухне ҫавӑн пек, наверное, тӑман вӗсем ҫавӑн пек вопросом пулман вӗсен. Халь питӗ вӗсем чӑнах та ҫак мӗнсене соревнованисене хутшӑнасшӑн. Мӗнле калашлӑ халь не хавша тесе калама пултарамастпӑр пурте. Пур питӗ ҫирӗпписем, питӗ мӗнле калас ӗнтӗ спортивнӑйсем. Ытларах вӗсен ӗнтӗ ашшӗ-амӑшӗнчен килеҫҫӗ. Ҫавӑн пек ачисене пирӗн патне ашшӗ-амӑшӗ, аслашшӗ, асламӑшӗ илсе пыраҫҫӗ. Вӗсем мӗнле калаҫҫӗ-ха ӗнтӗ питӗ нумай вӑхӑт компьютер умӗнче лараҫҫӗ, телефон умӗнче. Ҫавӑнпа та эпир вӗсене илсе килетпӗр секцисене, ҫакӑнта ҫырӑнтарасшӑн. Ҫак пӗр-икӗ виҫӗ сехетре, может быть, ҫав телефонна пӑхмаҫҫӗ, ҫил сывлӑхне ҫирӗплетеҫҫӗ теҫҫӗ. Ун пеккисем те пур, чӑнах та. Малтан пирӗн ытларах ӗнтӗ ялсенчен питӗ ҫирӗп килетчӗҫ. Ытларах эпир ялсенчен ачасене уйӑрса илетпӗрччӗ. Халь ӗнтӗ ялсенчен те ун пекех каламастпӑр ӗнтӗ пурте ҫирӗп килеҫҫӗ тесе. Халь хулари ачасем те ҫавӑн пекех. Халь ялта вӗт-ха. Ялпа хула танлашса пыраҫҫӗ. Танлашса пыраҫҫӗ. Халь ялта вӗт-ха ачасем пирӗн пек, ӗлӗкхи пек нумай ӗҫлемеҫҫӗ. Эпир вӗт-ха ачаран пуҫласа ӗҫленӗ, ҫирӗп пулнӑ. Халь сывлӑхӗсем хӑш-пӗрсен хавшарах та тесе калатпӑр ӗнтӗ. Урӑхларах. Шкула кайиччен ирпе тӑрса выльӑх-чӗрлӗхе пуҫтарнӑ, пулӑшнӑ. Халӗ вара ачасем хӑйсен хыҫҫӑн пуҫтарсан та вот маттур тетпӗр эпир. Эпир ӗлӗк мӗнле калас ӗнтӗ, виҫшер километр, тӑватшар кам пилӗкӗнте юнашарти ялсене шкула ҫӳренӗ. Халь ҫакӑн пек утса та ҫӳремеҫҫӗ вӗсем. Халь школ автобусӗсем вӗсене кӗтеҫҫӗ. Ҫур сехет кӗтме пултараҫҫӗ. Ҫав ҫур сехет вӑхӑтӗнче виҫ километр утса ҫитет, ҫитме те пултараҫҫӗ-ха ӗнтӗ. Ҫавӑнта ӗнтӗ ҫав ачасене пӑсать. Паллах, паллах. Вот халь ӑнланатӑп эпӗ ҫак виҫӗ-тӑватӑ ҫухрӑм утни вӑл мӗн тери усӑллӑ пулнине халь ӑнланатӑп. Савӑнатӑп. Эпир ҫурран утса ӗлкӗрнӗ шкула. Хӗлле те утатпӑрччӗ, ҫуркунне те, кӗркунне те. Хӑть темле ҫанталӑк пулсассӑн та утнӑ. Пирӗн те ҫавӑнпа та сывлӑх та лайӑх, ҫирӗпрех пулнӑ. Ну, калаҫӑва эпир паллах ӗнтӗ малалла тӑсӑпӑр. Сирӗнрен ыйтса пӗлмелли нумай-ха пирӗн. Халӗ юрӑ та итлер-ха, курар-ха. Кая хурӗсем карталанса кайрӗҫ Канадӑра. Сивӗ ҫил ҫеҫ ҫил. Аса илтеретпӗр, туссем, пирӗн патра хӑнара паян тӗнче тата Европа чемпионки Алина Иванова. Саккӑрмӗш шкул директорӗ, спорт шкулӗн директорӗ. Ҫакна та каласа хӑварас килет. Паян ӗнтӗ эпир спорт ҫинчен калаҫатпӑр. Пирӗн телекуракансем те питӗ хастар, хӑйсен ҫырӑвӗсене ярсах тӑраҫҫӗ, шӑрҫаласах тӑраҫҫӗ. Паллаштарас хатӗрленпе те Татьяна Матросова ҫырать. Салам, Юля тата Вася. Салам. Эпӗ сывӑ пурнӑҫ йӗркине тытса пыма тӑрӑшатӑп, спортпа питӗ туслӑ. Ирсерен хӗвел шевлипе вӑрансан зарядка тӑватӑп. Пурне те ӑнӑҫлӑ кун сунатӑп тет. Тавтапуҫ, Татьяна, питӗ кӑмӑллӑ. Маттур. Маттур терӗ сире. Алина Петровна, вӑл маттур тени хакла тӑрать. Вот калӑр-ха, паянхи кун тата вот спортпа туслӑ ҫынсене мӗнле те пулин интереслӗ программӑсем кӗтеҫҫӗ-и, мӗн те пулин пур-и? Чӑнах та кӗтеҫҫӗ. Халь нумай юлашки вӑхӑтра ҫӗнӗлӗхсем пур. Калӑпӑр, августра пирӗн республика Пуҫлӑхӗ, ку ӗнтӗ пирӗн физкультурӑпа спорт министерстви тӑрӑшнипе указ ҫине ал пусрӗҫ. Хӗрарӑмсем ал пиллӗк ҫултан аслӑраххисем, арҫынсем 60 ҫултан аслӑраххисем пирӗн спорт объекчӗсене килсе сывлӑхӗсене тӳрлетме пултараҫҫӗ укҫасӑр. Тӳлевсӗр килсе Тӳлевсӗр килсе спортпа заниматься тума пултараҫҫӗ. Мӗн пур пӗтӗм япалапа усӑ курма пултараҫҫӗ. Усӑ курма пултараҫҫӗ. Кунта ӗнтӗ пӗр услови пур-ха ӗнтӗ. Пушӑрах вӑхӑтра ӗнтӗ. Ӑнланмалла. Вот. Ну ӗнтӗ вӑхӑтне палӑртатӑр, шӑнкӑравлаҫҫӗ вӗсем. Вӑхӑчӗ палӑртнӑ ӗнтӗ. Пирӗн сайт, шкулсен сайчӗсем ҫинче вӑл вӑхӑчӗсем пур. Ҫавӑнпа та кам бассейна каяс килет, вӗсен ӗнтӗ шӑнкӑравламалла малтан шкула ҫырӑнмалла ҫав вӑхӑт валли. Вара пырса вӗсем Справка кӑтартаҫҫӗ ӗнтӗ. Справка кирлӗ, ишме пултараҫҫӗ. Мӗн тери аван ку питӗ кӑмӑллӑ. Мӗншӗн паллӑ пиллӗкре мар? Вася Санвалида та республикӑра спортпа туслашма, сывлӑха ҫирӗплетме майсем пур. Палӑртса хӑварас килет, кашни уйӑхрах пирӗн спортпа сывлӑх кунӗсем иртеҫҫӗ. Халь ҫак уйӑхра вара вӑл авӑн уйӑхӗн 26-мӗшӗнче иртет. Ҫак кун та эсӗ тӳлевсӗр тӗрлӗ спорт керменӗсене кайса хӑвӑн сывлӑхна ҫирӗплетме пултаратӑн. Ку питӗ кӑмӑллӑ чӑнах. Кӑмӑллӑ. Калашӑн татах бассейна каяс килет пулсассӑн малтанах ҫырӑнас пулать. Ҫӗнӗ йӗрке Ҫӗнӗ йӗрке халӑх нумайан пултӑр пӗр ҫул ҫинче ӗнтӗ. Тата пӗлетӗр мӗн ыйтас килет-ха ман. Вот енчен те спорт енчен пӗтӗмпех пулса пырать пулсассӑн, лайӑх кӑтартса пырать пулсассӑн ҫын хӑйне вӑл мӗнле те пулин ӑмӑртӑва кайма пултарать-и? Вот мӗнле те пулин пӗрлешӳ пухса ӑҫта та пулин ҫапла программӑсем те пур-и? Кайма пултар... Эсир аслӑ ветерансене калатӑр-и? Аслӑраххисене. Аслӑраххисене, ветерансен пирӗн те ветерансен движени те, ветерансен организацийӗ те пӗр Купир Шоркин Василий Сергеевич вӗсене пухса пырать. Вӗсем яланах питӗ ӑмӑртусене хутшӑнаҫҫӗ. Казане те каяҫҫӗ, Мускава та каяҫҫӗ. Халь анчах вӗсем Казане кайса килчӗҫ. Икӗ медаль ҫӗнсе илчӗҫ. Ай, маттурсем. Маттур, маттур. Ҫамрӑксен те халь питӗ нумай, мӗнле калас ӗнтӗ, ҫамрӑксене те поддержать тӑваҫҫӗ. Сентябрьте пирӗн республика Пуҫлӑхӗ, коллег ӗнтӗ министерство пирӗн тӑрӑшнипе ӗнтӗ стипендисем мӗнле калаҫ, назначить турӗҫ. Ну, ҫапла ӗнтӗ, стипенди тӳле? Стипенди тӳлеме пуҫлаҫҫӗ, тепӗр ҫултан пуҫлаҫҫӗ ӑна. Кунта только услови халь пур ӗнтӗ. Только ҫак спортсменсем пирӗн те пирӗн республикӑна кӑна чысне хӳтӗлемелле. Мӗнле калаҫне параллельный зачет пулмалла мар ытти Ун пек хӑтланакансем те пур-и? Пирӗн республикӑна хӳтӗлет. А, ман кунта пушӑ вӑхӑт пур-ха, кайса... Тутарстан Республикине Мар ӗнтӗ, хӑш-пӗрисем Москвашӑн та выступать тӑваҫҫӗ, пирӗншӗн те, ку ӗнтӗ пирӗншӗн питӗ лайӑх-ха ӗнтӗ. Хӑш-пӗр расходӗсене эпир илетпӗр, хӑш-пӗр расходӗсене Москва илет, вӗсене пирӗн калӑпӑр, юлашки вӑхӑтра ытлашшиех укҫа-тенкӗ нумаях пулман та ӗнтӗ зарплатӑсене Москва ытларах тӳленӗ. Хальхи вӑхӑтра ӗнтӗ вот сентябрьте халь указ вот ҫине ал пуснӑ тейӗпӗр. Кам халь спортсменсене аслисене ӗнтӗ основной составра кам пулать тепӗр ҫултан 25 пин тӳлеме пуҫлаҫҫӗ. Ку ӗнтӗ стипенди. Юниорсене ӗнтӗ 14 пин. И. Ҫамрӑккисене, пӗчӗккисене те 7 пин ҫурӑ тӳлеҫҫӗ. Каларӑм-ха ӗнтӗ. Только Чӑваш Республикишӗн выступать тумалла. Кун пек япала пирӗн тахҫанах пулман, тахҫанах мар те вообще пулман. Ҫавӑнпа та ку мӗнле хавхалантарать тетӗп спортсменсене. Тата ытларах тӑрӑшӗҫ, тренировкӑсем тӑвӗҫ, тата вӗсен ӗнтӗ лайӑхрах ӑмӑртма пуҫлӗҫ. Ку ӗнтӗ питӗ пысӑк утӑм малалла тесе шутлатӑп. Паллах, паллах, пысӑк утӑм. Вот эпир ӗнтӗ пӗрмай ӗҫ пирки калаҫатпӑр, спорт министерстви пирки калаҫатпӑр. Сирӗн пирки сахал калаҫрӑмӑр-ха. Вот пирӗн телекуракансен те ытларах пӗлес килет хамӑрӑн та. Вот мӗн сире ҫак спорт ҫулӗ ҫине тӑратма хавхалантарнӑ-ха? Вот кама кура эсир спортсменка пулас тесе вот ҫапла мӗн ачаранах ҫуннӑ ӗнтӗ, паллах. Мӗн ачаранах спортпа туслӑ пулнӑ-ха ӗнтӗ. Пирӗн учитель, физкультура учителӗ питӗ лайӑх учитель пулса, чӑнах та пире вӑл спорт формӑшӑн спорт формӑсӑр спортзала та кӗртмен, урама та кӑларман. Чӑнах та ҫавӑн пек ҫавӑнтан туслашса кармӑр ӗнтӗ. Район соревнованисене те илсе ҫӳретчӗ. Унта эпир ӗнтӗ, эп яланах ӗнтӗ призра пулнӑ-ха ӗнтӗ, пӗрремӗш, иккӗмӗш, виҫҫӗмӗш вырӑнсене йышӑннӑ. Ҫапах та ӗнтӗ ун чухне спортпа калас ӗнтӗ хамра хам туслӑ пулсассӑн та ун пек укҫа-тенкӗ ӗҫлесе илмен вӗт-ха. Ҫавӑнпа та анне калатчӗ вӗренмелле, вӗренмелле, ҫын пулмалла тесе калатчӗ. Хулана килтӗм те ӗнтӗ вӗренме пуҫларӑм. Ҫапах та ӗнтӗ шӑпа ҫавӑн пек ӗнтӗ спортпа туслӑ пулса карӑн ӗнтӗ Симонов самбанче тренироваться тума пуҫларӑм. Паллах ӗнтӗ пӑхатӑп чин малтанах. Эп уже анчах килтӗм. Лена Николаева уже ун чухнех заниматься тӑватчӗ асам ҫине ҫӳлтен аялтан пӑхатпӑрччӗ. Ҫавӑн пекех пулас килет тетпӗрччӗ. Пирӗн те ҫавӑн пек вӗсен пек нумай грамота, медаль пултӑр тесе шутлатпӑрччӗ. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ вӗсем ҫине пӑхса тӑрӑшнӑ. Халӗ вара эпир сирӗн ҫине пӑхатпӑр та хавхаланатпӑр. Тавтапуҫ. Тӗслӗх илетпӗр. Ҫапла мухтанатпӑр сирӗнпе. Халь ӗнтӗ эсир шкул директорӗ, сирӗн ҫинче пушшех те нумай яваплӑх. Ҫавӑнпа сирӗн ҫӑмӑл мар ӗҫре сире ӑнӑҫу сунатпӑр. Тавтапуҫ. Сире тав. Паянхи кун эфира килсе пире савӑнтарнӑшӑн. Тавтапуҫ татах та чӗнер. Хаваспа. Вот сирӗн пирки пӗлмелли татах та нумай, анчах та ҫапла вӑл эфир вӑхӑчӗ. Вот чи интереслӗ, чи кирлӗ самантра, чунсене уҫма калаҫнӑ самантра тытать те ҫак эфир вӑхӑчӗ пирӗн пӗтсе ларать. Хӑварӑма вӗҫленӗ май сирӗн пирӗн телекуракансене мӗн сунас килет-ха? Телекуракансене ӗнтӗ эпӗ спортпа туслӑ пулма сӗнесшӗн, сывлӑхлӑ пулӑр, нихҫан та пуҫа ан усӑр. Пурте пирӗнтен килет, тӑрӑшас пулать. Тавтапуҫ сире. Тепре тӗл пуличчен. Тепре тӗл пуличчен. Туссем, паян вара эсир ир пулсан кӑларӑм куртӑр. Сирӗнпе эпир пултӑмӑр. Паянхи эфир ертӳҫисем Юлия Адюкова. Тата Вася Васин спортпа туслӑ пулӑр. Тепре тӗл пуличчен. Чипер юлӑр.